Czas płynie wolno, ale pewnie jak w szwajcarskim zegarku. Stoję nad przepaścią i nie czuję strachu. Tylko wolność, ona leczy moje rany. Sprawia, że mam głowę chłodną. Mogę za ciebie zabić, jeśli ktoś spróbuje mi cię zabrać. Dzięki tobie czuję w sobie ogień, bo działasz na mnie jak nafta. Przelej się przeze mnie tak, żebym płonął jak dziadek. Nie muszę już walczyć o ciebie. Mam cię na dłoni i to piękne ponoć, bo korzystam z życia i czuję, że lecę. Marzy mi się własny domek w górach. Poczucie, że stoję w chmurach. Wybuduję własny domek w górach. Taki, co mi da poczucie, że nic mi więcej nie potrzeba. Czuję dotyk na nieba, oby Bóg się na mnie nie pogniewał, bo daje mi to poczucie, że to będę świat, tylko muszę wejść na górę i z dystansem patrzeć na ludzką naturę, że wolność to nie tylko puste hałas.